tswj fwm kev siv tshuaj rau tej liaj teb. Thaum koj ua hauj lwm hais txog nyob rau hauv tej liaj teb kev khwv noj khwv haus, cov tsev cog qoob loo tej no, koj yuav tsum paub txog tej tshuaj koj siv thiab paub tiv thaiv koj tus kheej, koj tsev neeg thiab cov tib neeg tuaj yuav khoom noj khoom haus ntawm koj. Tshuaj tua kab, pesticide, yog ib cov tshuaj siv los tswj tej kab txov qoob loo xwb. Nws muaj li hais no: insecticide yog tshuaj tua kab, herbicide yog tshuaj tua nroj, fungicide yog tua kab mob thiab kuj muaj lwm yam tshuaj siv rau kom tej nas noog txhob los noj. Yog li no mas muaj ntau yam tshuaj nws txov tau tib neeg thiab tej tsiaj yug tsiaj qus tej no. Nws kuj tseem ua tau rau hav zoov hav tsuag puas tag thiab yog tias tsis siv li daim ntawv label qhia. Hauv Worker Protection Standard yog ib txoj cai tswj fwm hauv chaw loj tuaj hais tias yog leej twg yuav siv tshuaj pesticide, tus ntawd yuav tsum tau ntawv tso cai thiab nws twb kawm tiav lawm txog kev siv tshuaj. Koj yuav yog tus tswv siv cov tshuaj ntawd. Yog tias koj muab los tua kab, yog koj los qhia siv cov tshuaj, los ntxuav, los kho, los yog tu tej khoom siv tua tshuaj, tov tshuaj, ntim tshuaj los yog hliv tshuaj rau cov khoom tsuag tshuaj, yuav tsum muab cov taub ntim tshuaj coj mus pov tseg. Yog tias koj ua tus tsa daim phiaj qhia thaum tua tshuaj lawm, tej zaum koj yuav lo tshuaj rau qhov cov tshuaj nyob ze ntawm koj. Nws muaj plaub yam nyob ntawm koj lub cev cov tshuaj yuav nkag tau mus rau, yog nkag koj qhov muag, koj tej tawv nqaij, koj qhov ncauj thiab qhov ntswg. Yog tias koj nqos tau los yog nqus tau cov tshuaj rau koj tej siab ntsws. Yog muaj tshuaj ntau nyob ib cheeb tsam ntawm koj, nws yuav ua rau koj muaj mob. Koj muaj mob xws li koj qaug zog heev, diam taub hau, kiv taub hau, koj yuav pom kev tsis tseeb, tsaus muag tej no. Ib txhia tshuaj yuav ua rau koj mob plab, ua koj ntuav los yog koj yuav tawm hws heev li. Muaj tej yam tshuaj lo koj ces koj yuav khaus qhov muag ua pa tsis tau, los yog mob hauv siab heev. Muaj tej tug tib neeg nws kuj tsis ntxim tshuaj. Yog muaj tej tshuaj nyob ze tsw tuaj yuav ua rau nws tej tawv nqaij sawv hlwv. Yog koj tsis ntxim tej tshuaj nyob ze ntawm tej es pheej ua rau koj muaj teeb meem, ces koj yuav tsum txav deb ntawm thaj chaw ntawd. Ib txhia tshuaj yuav ua teeb meem loj heev rau koj, tab sis tsis yog tam sim ntawd, nws yuav yog ntev heev tso mam tshwm sim tuaj. Nyob rau hauv luag kev kawm txuj ci siab, luag pom txog muaj tej yam tshuaj pesticide nws ua rau muaj mob cancer thiab lwm yam teeb meem xws li tej siab ntsws, tej raum thiab txhua yam nyob rau hauv yus lub cev. Yog leej twg raug tshuaj pesticide, tej zaum cov tshuaj yuav ua rau nws muaj teeb meem, muaj tsis taus me nyuam, tsis hais poj niam los yog txiv neej, thiab yuav ua rau tej me nyuam nyob hauv plab puas tsuaj. Nyeem daim label. Muaj ntau yam koj yuav muab los pab koj tus kheej. Yam tseem ceeb tshaj plaws ua ntej koj yuav siv cov tshuaj, koj yuav tsum nyeem daim ntawv label. Yog koj nyeem tsis tau daim ntawv label, koj yuav tsum kom lwm tus los nyeem kom koj to taub pab koj. Thaum twg koj nyeem daim label, koj yuav tsum saib lub npe tshuaj ua ntej. Nyob hauv qab lub npe tshuaj ntawd, nws muaj ntau yam tshuaj sib tov nyob sib xyaw daws, yog cov hu hais tias ingredients. Nyob rau ntawm daim ntawv label kuj qhia tias cov tshuaj yog yuav siv rau dab tsi tiag. Piv xam li cov tshuaj yog insecticide ces rau tua kab, herbicides yog tua nroj, fungicides yog tua kab mob. Koj yuav tsum paub txog cov tshuaj, lo lus ceeb toom hais tias caution, lo tias warning, thiab lo hais tias danger nyob hauv koj daim ntawv label. Cov lus hais no yog cov lus qhia kom koj ceev faj. Lo lus warning qhia tias yuav lom tau koj thiab yog tias koj nqos tau los yog cov tshuaj nkag tau rau koj lub cev thiab tej tawv nqaij lawm, Lo lus danger qhia tias cov tshuaj muaj zog kawg li. Yog koj tau raug cov tshuaj li ib ntsis diav lawm koj yuav mob tam sim ntawd. Nws yuav tom koj tej tawv nqaij, yog tias lo koj los yog nkag koj lub qhov muag, koj yuav raug mob hnyav. Cov tshuaj uas muaj lo lus hais tias danger thiab muaj lub taub hau pob txha nyob ua ke nrog rau thiab lo lus tias poison no yog cov uas muaj zog tshaj plaws. Yuav tsum ceev faj yog thaum koj ua hauj lwm nrog tej tshuaj zoo li no lawm. Ntawm koj ua hauj lwm ntawd yuav tsum muaj rawv ib tug tib neeg los xyuas koj txhua txhua 2 xuab moos thaum nruab hnub. Yuav tsum muaj rawv ib tug tib neeg los xyuas koj txhua txhua 1 xuab moos twg nyob rau hmo ntuj. Pesticide, tshuaj tua kab, yog tias muaj lo lus warning no xwb los nws yuav txov tau yus tib si. Yog leej twg haus tau li ib ntsis diav mus rau li peb ntsis diav, cov tshuaj yuav tua tau nws. Lo lus hais tias caution no yog cov tsis tshua muaj zog heev. Cov no los kuj tseem yuav txov tau yus tib yam nkaus yog tias yus siv tsis xyuam xim. Nyob hauv daim ntawv qhia siv tshuaj yeej muaj lus qhia hais txog kev pab yus tus kheej yog thaum yus nqos tau los yog tshuaj nkag tau rau hauv yus lub cev thiab tej qhov muag. Ntawm daim ntawv qhia yeej hais txog tej xov tooj yus yuav hu tau yog thaum muaj tej teeb meem tshwm sim. Nyob rau hauv daim ntawv label nws yeej qhia txog kev tov tshuaj thiab yuav siv cov tshuaj li cas thiaj li yuav tsis muaj teeb meem. Nws yeej qhia txog kev muab tej tshuaj mus cia thiab muab mus pov tseg tib si thiab. Muaj ib txhia tshuaj mas nws muaj zog heev, yog tias koj siv nws thawj zaug xwb koj yuav tsum xyuam xim. Yuav tsum tos kom ntev kom dhau sij hawm li tau teem cia lawm mam li nkag tau mus rau hauv teb, lo lus REI, Restrict Entry Interval. Lo lus hais no yog qhia txog thaum twg yus mam nkag tau mus. Qhov tsawg mas twb yog li 12 teev rov saud mus txog rau li peb hnub thiab tsis tas li xwb, muaj ib cov tshuaj mas luag siv sij hawm ntev tshaj no thiab. Yog tias koj pheej yuav mus hauv daim teb xwb, koj yuav tsum hnav tej khoom tiv thaiv koj qhia nyob hauv daim label. Daim ntawv label nws tseem qhia txog kev yuav tiv thaiv yus tus kheej mus rau yus lub cev thiab cov khoom tiv thaiv yus thaum yus kov tej tshuaj ntawd. Raws txoj cai hais mas koj yuav tsum hnav tej khaub ncaws tiv thaiv koj raws li nyob hauv daim label ntawd qhia. Siv cov tshuaj nws muaj li no: hnab looj tes kom dej txeem tsis tau, khau raj, khaub ncaws looj ib ce, lub kaus mom npog yus taub hau, daim ntaub khiab ib ce thaum yus tov tshuaj, ntim tshuaj tej no. Tej khoom npog ntsej muag, tsom iav, lub looj ntsej muag, iav thaiv qhov muag, thiab lub khwb qhov ntswg ua pa. Kev cia tshuaj, thauj tshuaj thiab tov tshuaj. Tej tshuaj yuav tsum muab cia rau chaw xauv tau, thiab yuav tsum muaj chaw dim pa. Tej thoob rau tshuaj yuav tsum kaw kom ruaj thiab txawb cia rov ntsug kom nchuav tsis tau. Tej thoob rau tshuaj yus yuav tsum saib zoo zoo tsam muaj xwb pleb los yog ho to, thiab nco ntsoov xauv kom tib neeg thiab tej tsiaj txhob nkag tau mus rau hauv. Yog tias koj yuav thauj cov tshuaj mus siv, koj yuav tsum nco ntsoov muab cov tshuaj cia rau nram caj tw tsheb pav kom khov thiaj tsis txeej. Cov tshuaj yuav tsum muab xauv los yog kaw cia kom zoo yog thaum koj tsis nyob ntawd lawm. Thaum koj thauj cov tshuaj lawm, tsis txhob cia neeg caij los yog tej tsiaj nyob nrog cov tshuaj. Tsis tas li xwb, yuav tsum tsis txhob muab tej khoom noj khoom haus, tej ris tsho hnav nyob nrog cov tshuaj tib yam. Siv tej khoom tiv thaiv yus tus kheej yog thaum yus tov tshuaj ntim tshuaj tej no, muab daim ntaub khwb hauv siab los siv npog yus, thiab siv tej tsom iav thaiv qhov muag los looj qhov muag. Thaum yus yuav muab tej tshuaj los siv, yus yuav tsum ceev faj ua tib zoo tho cov tshuaj. Yog tias tsis ua tib zoo tho ces thaum hnab tshuaj ntuag, cov tshuaj yuav txaws tuaj los yus tej tawv nqaij, nkag yus qhov muag, qhov ncauj thiab yus tej siab ntsws tag. Thaum yus tho tej tshuaj, yus yuav tsum muab hnab tshuaj txawb kom zoo zoo mam li tho. Yuav tsum siv ib rab chais kom ntse los tho, los yog ib rab txiab los tho. Thaum yus tho tshuaj tag lawm, rab txiab los yog rab chais yus siv tho ntawd yus yuav tsum muab ntxuav kom du lug cia, siv tej xab npum los ntxuav, thiab thaum twg yuav tho dua, muab tib rab qub yus siv tho ntawd los tho dua xwb, txhob muab lwm rab los tho. Yus yuav tsum siv cov tshuaj raws nraim li daim label qhia. Yuav siv ntau npaum li cas tiag, ces ntsuas kom cov tshuaj muaj txwm nkaus li mam siv. Hliv cov tshuaj ua tib zoo kom nws txhob txeej. Saib txhob pub yus lub qhov muag thiab yus lub ntsej muag nyob ze ntawm cov tshuaj thaum yus tab tom hliv. Nco ntsoov ua ntej thaum yus yuav siv cov tshuaj, yus yuav tsum nyeem daim ntawv label qhia txog pes tsawg hnub yus mam mus de tau. Daim PHI qhia tias yuav siv sij hawm ntev li cas thaum yus tua tshuaj tag lawm es yuav de tau los ntawd. Cov sij hawm yus yuav mus de tau ntawd nws kuj nyob ntawm hom tshuaj uas yus siv xwb. Muaj tej hom tshuaj nws kuj siv li ob peb hnub xwb, tej hom mas yuav tos txog tsheej as thiv li mam mus de tau. Yog li no, yus yuav tau nyeem daim ntawv label kom meej es saib thaum twg yus thiaj yuav mus de tau tiag. Kev siv tshuaj. Ua ntej thaum koj yuav tua tshuaj ntawd, koj yuav tsum nco ntsoov hnav tej ris tsho tiv thaiv koj tus kheej tso, koj mam mus siv tshuaj thiaj raws li hauv daim ntawv label tsab kaum maim qhia. Txawm tias koj siv lub looj qhov ntswg uas pa tiv thaiv koj los, nyob hauv daim label yeej qhia tus naj npawb uas koj yuav coj los siv tau ntawd tib si. Tsuav yog kom muaj li NIOSH, MSHA tus naj npawb tso cai siv ces thiaj li siv tau. Tej uas muaj qhia nyob ntawm no tseem ceeb heev, rau qhov hais tias yeej muaj ntau lub looj qhov ntswg, tab sis lub uas yuav muab siv tau rau hom tshuaj uas yus yuav siv ntawd ho txawv lawm. Yog li no, yuav tsum ua tib zoo saib kom tus naj npawb NIOSH, MSHA no yuav tsum muaj raws li daim ntawv label qhia thiaj li siv tau. Yuav tau ua raws nraim li hauv luag tau qhia cia hais txog kev hloov lub lim cua, lub plhaub, los yog hloov dua lub tshiab los siv. Txawm yog tias koj twb tsis pom nws lo dab tsi li los koj yuav tsum muab nws hloov dua, txhob siv lawm. Ho yog tias thaum koj saib tsis muaj ntawv qhia koj hloov lawm, koj yuav tsum hloov lub lim cua ntawd, los yog hloov muab lub tshiab coj los siv yog thaum koj siv dhau li 8 xuab moos lawm. Txhua lub sij hawm koj muab lub looj qhov ntswg los siv, koj yuav tsum nco ntsoov kho kom nws looj ntom nti rau koj lub ntsej muag. Ua li no thiaj tsis muaj tshuaj nkag tau rau koj tej ntsej muag. Nco ntsoov tshawb xyuas koj cov khoom siv ntawd tsam ho muaj to los yog xwb pleb qhov twg. Nco ntsoov ntsuas saib lub txuag tshuaj ntawd puas txuag zoo lawm. Yuav tsum saib kom nws txuag sib luag zos ces thiaj li zoo. Nco ntsoov saib ntawm thaj chaw koj yuav siv tshuaj ntawd kom tsis txhob muaj neeg los yog tej tsiaj txhob nyob ze ntawd. Nco ntsoov tsis txhob lam siv tej tshuaj tov tshuaj los yog ntim tshuaj nyob ze ntawm tej kwj deg tsam cua tshuab tej tshuaj mus rau tej kwj deg ntawd thiab ho txeej mus rau tej dej haus, ces yuav paug ua rau tsis zoo. Thaum yus yuav siv tshuaj tawm sab nraud, nco ntsoov xyuas saib tej cua tuaj puas loj. Yog muaj cua tuaj loj li 5 mais rov saud lawm no txhob txuag tshuaj lawm, tsam cua tshuab cov tshuaj mus rau lwm thaj chaw lawm. Ua tib zoo saib tej khoom yus tsuag tshuaj tsam ho txaws. Yog tias txhaws lawm es yus yuav muab nws kho no, tsis txhob siv tej pas dig hniav los dig thiab tej tus txhuam hniav los txhuam. Siv tej yam kom tsis txhob ntse los txhuam thiab txhob yog hlau tsam ua yus tej khoom siv puas. Tsis txhob siv yus lub qhov ncauj los tshuab lub qhov txuas tshuaj los yog daim lim tshuaj ntawd. Cuag kev pab, emergency. Ntawm qhov chaw cia cov tshuaj yuav tsum muaj tej tsev kho mob, tej npe, tej chaw nyob thiab naj npawb xov tooj tiv rau ntawm thaj chaw cia tshuaj ntawd, es yog tias thaum muaj teeb meem li cas yus thiaj yuav mus cuag tau kev pab. Nyob rau ntawm daim ntawv label, txhua hnab tshuaj nws yeej muaj qhia hais txog kev tiv thaiv yus thiab kev pab kho yus yog thaum yus raug teeb meem lawm. Nyeem daim ntawv label los yog kom lwm tus neeg los pab qhia koj ua ntej thaum koj yuav muab cov tshuaj ntawd los siv. Yog thaum koj tsis paub es koj ua tau tsis yog lawm ces tej zaum yuav ua rau koj raug mob hnyav heev, thiab lwm tus neeg ho raug mob thiab. Yog tias tshuaj nkag tau rau koj qhov muag lawm ces koj yuav tsum muab ib co dej kom huv coj los ntxuav tam sim ntawd. Koj yuav tsum rua qhov muag ces muab dej ntxuav li 15 nas this. Yog tias tshuaj lo koj tej ris tsho los yog tej tawv nqaij lawm, ces koj yuav tsum muab tej ris tsho lo tshuaj ntawd hle thiab ntxuav koj ib ce, siv tej xab npum los ntxuav. Yog tias koj ua li no, koj thiaj tsis raug mob. Raws li txoj cai hais mas koj yuav tsum muab ib cov ris tsho kom zoo nyob nrog ib co xab npum ntxuav tes thiab nrog rau ib co phuam so tes nyob ze ntawm thaj chaw koj ua hauj lwm ntawd. Yog thaum muaj neeg haus tau cov tshuaj tua kab lawm, nco ntsoov yuav tsum ua raws nraim li hauv daim ntawv label qhia pab. Nyob rau hauv daim ntawv label, nws qhia muaj tej yam tseem ceeb hais txog kom ntuav cov tshuaj tawm. Yog tias thaum yus nqos tau lawm, tsis txhob cia cov tshuaj nkag mus rau yus lub cev. Yuav tsum muab ntuav tawm tsam cov tshuaj ua rau yus tsaug zog los yog tsaus muag ces tsis pom kev. Thaum muaj neeg raug teeb meem lawm, yus yuav tsum nqa ib daim plhaub qauv tshuaj thiab coj tus neeg raug tshuaj ntawd mus cuag kws kho mob kom sai. Yog tias koj nqus tau cov pa tshuaj lawm, koj yuav tsum tawm mus qhov chaw kaj kom muaj cua tuaj vam vog. Yog tias koj muaj teeb meem ua pa tsis tau, koj yuav tsum nrhiav kev pab koj, thiab koj yuav tsum zaum twj ywm ua pa xwb. Tsis txhob mus kev yog tias koj muaj teeb meem ua pa tsis tau. Nco ntsoov yus tus kheej thaum lub sij hawm uas yus mus pab tus neeg raug tshuaj lom nyob rau hauv tej qhov chaw muaj tshuaj, tsam yus ho mus raug tib yam li tus yus mus pab ntawd thiab. Nco ntsoov looj lub npog qhov ntswg ua pa ua ntej tso mam li mus pab tus neeg raug tshuaj lom ntawd. Muab nws rub mus rau qhov chaw dim pa, muab nws tej ris tsho hle kom xoob, ces hu kws kho mob tuaj pab. Yog koj hnav cev ris tsho tiv thaiv koj thaum tshav ntuj kub heev tej zaum yuav ua rau koj qaug tshav ntuj. Muaj ntau zaus mas yog yus qaug tshav ntuj kub xwb los zoo nkaus li yus qaug tshuaj lawm. Tab sis yog tias koj tsis paub qhov uas ua rau koj nkees nkees heev ntawd yog dab tsi no ces koj yuav tsum txav tawm ntawm thaj chaw ntawd mus nkaum rau tej qhov chaw muaj ntxoov ntxoo thiab nrhiav neeg los pab koj thaum ntawd. Yog thaum koj paub hais tias twb muaj neeg qaug tshav ntuj lawm no ces koj yuav tsum muab nws coj los nkaum tshav ntuj. Yuav ua kom nws txias tau mas koj yuav tsum hle nws cov ris tsho thaiv sab nraud ua ntej, ces muab ib txoj phuam mus ntub dej coj los so nws tej ntsej muag thiab tej caj pas, ces ntxuaj cua rau nws. Tab sis yog tias thaum nws qaug tshav ntuj sab dhau heev lawm no ces koj yuav tsum coj nws mus cuag kws kho mob xwb. Qhov kom yus txhob qaug tshav ntuj mas yog yus yuav tsum ua tej hauj lwm nyob rau lub sij hawm sawv ntxov thaum tseem txias los yog yav yuav tsaus ntuj. Yus yuav tsum haus dej kom ntau lub sij hawm ua hauj lwm ntawd, thiab tom qab ua hauj lwm tas, yuav tsum haus dej li ib khob txhua txhua 30 nas this thiab nco ntsoov so ib pliag yog tias yus sab lawm. Cov tshuaj tua kab pesticide muaj tej zaum yus ua txeej, yus yuav tsum nco ntsoov tsam paug li no: ib mas kev tiv thaiv yus ua ntej, ob cov neeg nyob ze ntawm tej, thiab peb yog ntawm thaj chaw ntawd tsam muaj tej dej haus nyob ze. Yog thaum tshuaj txeej lawm, nco ntsoov cab hlua ncig kom neeg txhob los ntawd, thiab yuav tsum hnav ris tsho tiv thaiv yus raws li hauv daim ntawv label qhia yus ceev faj. Qhov chaw tshuaj txeej ntawd yus yuav tsum muab hlau los yawm mus pov rau hauv ib lub thoob, thiab muab lub hau los vov kom zoo rau. Yog thaum thauj mus pov tseg, nws thiaj tsis nchuav. Sau lub npe tshuaj rau ntawm lub thoob thiab qhia hais tias yog tshuaj kov tsis tau rau ntawd. Hu noog hauv koj lub nroog County Agricultural Commissioner saib yuav muab mus pov tseg qhov twg. Kev tu tshuaj. Thaum koj txuag tshuaj tag lawm, tsis txhob muab cov khoom txuag tshuaj tso ua dog dig. Yuav tsum muab cia muab dej ntxuav li peb zaug lawm ces hliv dej rau li ib nta qab thoob rau. Muab lub hau kaw ces co mus co los, muab hliv rau lub thoob txuag tshuaj. Ua li no ob peb zaug. Tsis txhob muab cov dej yaug thoob nchuav rau tej qhov dej los yog hauv tej teb. Muab cov dej txuag rau cov nroj thiab cov qoob xwb. Muab lub thoob hlais kom to es thiaj tsis muaj neeg muab siv ua lwm yam. Txhua lub thoob rau tshuaj yeej tseem muaj tshuaj nyob hauv. Txhob muab siv ua lwm yam thiab txhob nqa los tsev. Muaj tej zaum koj yuav tso tej thoob rau tshuaj rau ntawm tej, koj yuav tsum nco ntsoov muab nws pov tseg kom raws li tau qhia. Tsis txhob coj lub thoob ntim tshuaj mus pov rau tej thoob khib nyiab. Muab coj mus cia rau qhov chaw rau tshuaj muaj chaw xauv cia. Nyob hauv daim ntawv label qhia muab tshuaj mus pov tseg kuj muaj ob peb yam. Tej zaum hauv koj lub nroog county nws kuj muaj nws ib txoj cai hais txog cov tshuaj yuav muab mus pov tseg thiab. Yog li no koj yuav tsum nrog hauv county agricultural commissioner tham hais txog muab tshuaj mus pov tseg. Thaum koj ntxuav tej khoom siv tag lawm thiab muab cov khoom mus cia tag lawm, ces koj mam hle koj cev ris tsho tiv thaiv koj. Nco ntsoov rau hnab looj tes thaum yus hle tej khoom siv thiab khoom tiv thaiv yus. Tej khoom xws li lub looj qhov ntswg, lub looj tes, cev ris tsho, npog yus, lub looj nkawm khau, thiab daim ntaub npog ib ce. Cov khoom no yuav tsum muab pov tseg tag nrho, tsis txhob siv ntxiv lawm. Muab cov ris tsho uas siv tag lawm cia ib qhov chaw kom zoo. Yuav coj mus ntxhua los yog muab mus pov tseg. Tsis txhob hnav los tsev los yog nqa tej khoom ntim tshuaj los tsev ib zaug li. Ntxuav lub hnab tes sab nraud ua ntej thaum koj hle nws. Siv cov xab npum los ntxuav koj txhais tes, tej ntsej muag thiab tej ib ce kom zoo. Muab koj cov ris tsho hnav tsuag tshuaj cia kom deb ntawm cov khaub ncaws hnav. Yog thaum koj ntxhua cov ris tsho tsuag tshuaj, koj yuav tsum ntxhua kom tsawg, tso dej kom ntau. Ua li no ib co tag mam ua dua ib co tuaj. Siv cov xab npum zoo zoo los ntxhua thiaj huv. Tso dej kom ntau thiab tso dej kub kub los ntxhua xwb. Ces coj mus ziab rau ib txoj hlua muab khuam kom nws qhuav. Yuav tsum da dej txhua zaus koj ua hauj lwm tag ntawd. Thaum xaus, nco ntsoov qhov uas yuav ua rau koj tsis raug mob, tsis muaj teeb meem, mas yuav tsum yog koj nco ntsoov nyeem daim ntawv label thiab ua raws nraim li tau qhia hais txog kev siv tshuaj, cia tshuaj, tov tshuaj thiab kev tu tej tshuaj thaum yus siv ntawd. Kev ceev faj: txhob cia tshav ntuj kub yus, thiab yus yuav tsum paub txog tej tsev kho mob uas nyob ze ntawm yus qhov chaw ua hauj lwm thiab tej xov tooj nyob ze, es yog thaum muaj tej teeb meem tshwm sim lawm, yus thiaj paub mus cuag tau kev pab. Daim ntawv label yeej hais txog tej no tib si. Yog thaum koj tseem siv cov tshuaj los yog koj ua hauj lwm rau tej chaw muaj tshuaj, yam tseem ceeb tshaj plaws yog koj yuav tsum tau ceev faj koj tus kheej, koj tsev neeg, thiab cov neeg lag luam tuaj txhawb koj ntawd kom lawv txhob raug teeb meem. Daim roj hmab ntawm no yog tau tshwm sim los ntawm University of California Cooperative Extension xyoo 1996.